Hello, hello. Ai, ka lampi sau mahmah lai in ah, Zomi tawh kisai no gente, no gen bekbek, kei bek, no gen bekbek ken ngai in ah, no kei gen za ngei nai lo. Ai na le, Zomi tawh kisai a na gen gente uh ken hong ngaingai sak in ah, a yang no pen kei gen za ngei nai lo nai ciang ua. Ka lampi zong saupi tak om lai in ah, tawmcik khat live khah ning in ah. Tuni in ah hih Zomi tawh kisai tawmcik khat ka gen nop pen bang hiam cih leh, Zomite in ah, ei mite in ah, a hoih lo khat, a gina lo khat, a pau bang khat peuh om tak ciang a, a hoih lo khempeuh pen Zomi na kibulh pahpah lo ding hiam? Ei Zomite bel tua ci lua, ei Zomite bel tua ci lua, ci pahpah lo ding hiam? Bang hang hiam cih leh, en i cih mah bang a namdangte zong tua mah ci hi lo lai ve. En amau ci i zakpi lopi e. Ai na, amau zong tua bangmah a ci lele. En amau ci za ngei lo tak ciang a, hoih lohna khempeuh ei Zomite bel, ei Zomite bel cih pen khawl le hoih vang e. Tua khat. Tua ciang a dang pen bang om lai hiam cih leh, Zomite sungah mipil a om lo hi lo ahi ve. Mihau a om lo hi lo ahi ve. Tua le bang hang a, a diakdiak in ah, i Zomi makai a i neih mipil zaw deuhte, bang hang a hong kilang lo a, bang hang a ton hiam cih ahi ve ka lungsim sung om pen maw. Ai na le, i Zomi sungah mipil om lo hi lo. Bang hang in ah deihtakin ah kidawk ziahziah lo hiam? Bang hang in ah a nasepnate uh kilang tang in ah i muh tang ding kilang lo hiam? Ute naute, ka gen nop pen bang hiam cih leh, ei Zomite a diakdiak in ah, ei bangmah lote maw, ei bangmah lote ka cih ciangin ah, ei Zomi sungah mipil milian ahi lote i kidop mahmah ding kisam. I makaite gamta khialin, i makaite pau khialin, a kicing kuamah om lo, a khial thei lo mi cih bang om lo. Maw, tua tak ciang a, en pen maw, i mipilte in ah, i uliante in thu gel henla, gel khialin, vaihawm henla, vaihawm khialin, thu gen henla, gen khialin hi leh, en i makaite maw, dawm lo e. Tua hoih vet lo. Bang tawh kibang hiam cih leh, i pa pen, i nu pen, innkuan sungah i nu pen, i pa pen, a pil pen, a thei pen, a muanhuai pen hi in, a gamtat khelh, a pau khelh tak ciang a, tate in ah deihtak a gen a, i kawkgawp tak ciang a, i nu le pate zong pen, nu pen pa pen hi a, amau luat nawn lo ve, suakta nawn lo ahi ve. Tua tak ciangin ah tuni in ah, ei bangmah lo tengteng in ah, i makaite pen ui ko ngeu ko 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 nawn lo ding hiam? Ai na, amau suakta nawn lo. Amau a gen nop dak gen zo nawn lo, gen nading tha nei nawn lo e. I mipiten, i mipilten, i siaten. Ai na. Ai a kei hoihsak ai maw. Pawlpi sung zong tua bangmah. I siate upate pen a khelh sim a, a pau ban sim a, i kawk ziahziah tak ciang a amau a tat ding za tang ngam nawn lo. Tua nu e, suakta nawn lo e. Maw. Tua ciang a ute naute aw, i thu ngaih penpen kuate thu a, i thu zak mun pen kuate thu a, bangmah lo teng i thugen a i zakzak i ngaingai. Bang hang i mipil siam, i mipil siamte thu gen lo? Bang i mipil siamte thugen en ngai lo? Mate, na ngaihsun leu cin, tuni in ah i makaite in i deihzah hong makaih zawh lohna. Tua pen a hang pen amau hang hi lo hi. Ei nautangte hi hang a ci kai ve ken. Amau zong khial thei e, amau zong kicing ciam lopi e. Maw, tua tak cianga i kampau kidawn mahmah ding hiang, i kammalte kidawn mahmah ding hiang. I makai, i mipil a i neihte i ut banginah, i khangual banginah ko gawp tawng gawp lo ding hiang. Tua bek ka gen nop pi pen. Mipil om lo hi lo. Mite mah tawh kikim a, en Zomite mipil a nei hi ve, mihau a nei hi ve. Aina, a hianga ei bangmah lo tenginah i kawkkawk, i koko tak cianga amau a lawp ding zah lawp lo ve. A tatkhiat ding zah takkhia thei lo ve. En gak cip e. Hi na sau hia? Hi na sau hia? A hiam i muhdan kibang lo maw? I muhdan bel kibang lo ve. Innkuan sung zong tua bangmah. Pawlpi sung zong tua bangmah. Kipawlna sung zong tua bangmah. Leitung bup Zomi kipawlna sung zong tua bangmah. I pa pen pa bang a koih ding, i nu pen nu bang a koih ding, makaite pen makai bang a koih ding. Theih tawh, theih loh tawh, mi thugen zak sawn tawh, i makaite pen, i mipilte pen i tua ci bawl le maw, ei beibei ding mangmang ding e. Maw, thuai ve. No thugen pen ken ngaingai in, no thugen ken, no, kei thugen za ngei lo na ciang a tun ka ciat ding lam saupi tawh om a tak ciang a hong gen kai ve, ka veina tawh maw, ka veina tawh, kong veina tawh. Mate, aina, kei ma thugen siam lo ve, ka thugen zong ken repeat kik pahpah zel e. Tua tak ciangin ah i thungaih pen Zomite in i zat theih penpen ahi Facebook ahi ve. Lai kikhah mun penpen i mipilte a om lopi e. Bangmah lo tengah i ciakciak ve leh. Ei a te zang nop lo, ei i ciakciak hang bangmah kilamdang lo ding e. En laitan khat zong i nei lopi. Bang hanga mipil si, mipil misiam a i nei teng hawm thawthaw. Maw. Moses pau na le kidawm, kidawm, kidawm. Amah zong kidawm hen. I mipilte, i makaite hong paukhia uh hen, hong gamtang khial uh hen. A hiangin ah man khin kenteh, dik khin kenteh, himah ta sileh maisak ding, zui ding, mang ding. Amau teng a lonlat lo dinga, amau teng a suahtak dinga, a suaktak lo dinga en. Amau kam khat gen le kamza gen mawk e. Amau maw, hong dawn ziahziah lohna, online khawngah a hanhan lohna pen maw, amau pil lua uh i tak cianga ahi ve. Aw, hihte pawh dawng leng ei i dawn tawh lem ken ci ei. Hih bangin koih ni. Sia Do Kham i kammal khat kong zak pak deh. Sia Do Kham i, Doctor Reverend Cin Do Kham, Sia Do Kham i kammal khat kong gen deh. Bang hiam cih leh ka cinopna a kammal lian ding ka gen thei lian kei zongin ah, pilna nei lopi a hanchanna pen haina hi ci. Maw, pilna siamna nei lopi a hanchanna pen haina hi. Doctor Do Kham i kammal hi. A hiang Doctor Do Kham i kammal ka ciang a mal lian bel kibang lian lo kha thei mai tak. A deihna kibang kha ding ahi ve. Ei pum hangsan e. A koi a pilna lai nei lo, a koi a hauna lai nei lo. Hi lo. Tuni a kipanin ah ei deih dana a piang thei ding bang hi leh, ei bangmah lo teng pen i ciak nop leh a dangte a ciak ve ni na. Hih i khantoh nading tawh kisai, hih Zomi movement khawng tawh kisaite pen ei a lut kenteh, ei a lut kenteh. Tua ciakciak a i mipil i miliante mah vang pia in ah support peuh ni. Amau i pilna siamna a zat ding zah a zang ngam lo zah ciang dongin ah maizumsak kei ni. A ci kai ve. A ci kai ve. Innkuan sung tua bangmah, tate, i nu le pate kicing kei mah. A hiang amau a suakta lo ding zah ciang dongin hawm thawhthawh hanghang kei ni. Pawlpi sung zong tua bangmah, i siate zong pen mihing mah hi. I upate zong pen mihing mah hi. Amau a gel nop, a vaihawm nop tampi tak om kim lai, za ah khat khawng hong gen kiau pen i deih bah om lo takteh, amau i gelna a ton kik zah dongin ah a lungsim uh gak dah ni, suaktakin hong sem ziahziah hen. Kipawlna zong tua bangmah, Zomi sung zong tua bangmah. Bang hanga minamte tua ci a, ei mite tua ci lo hiang ci-in ah kimawhsaksak lo ding, kinep edet lo ding hiang. Ei zong mipil om hi. Mihau om hi. Ahi hangin ah ei bang maw lo tengin ah a suakta lo dingin ah gakgak hi hang. Mate. Gen men om a mia. Amah thugen i cih bel ei i tel dan a kigen hi in maw. A kigen thei lua e. Ahi hanga vai thupite pen bel hi leh a theite man gen hen la, i mipilte man gen hen la, i makaite man gen hen la, i siate man gen leh i cihna bek hi in maw. Ut bang mah kigen thei lua e. Mate. Tua nan na ciamteh vo maw. Ina, pilna siamna nei lopi a hangsanna pen haina hi. Deuh thak, deuh kham hi kammal pen hoih mahmah hi ve. Tua tak ciangin ah, ute naute aw, i mipil, i milian a i neihte suakta takin ah na hong sem peuh hen, i khantoh ding na hong sem peuh hen. A sepkhiat a bawlkhiat om tak cianga i kawk pahpah, i ko pahpah tak cianga amau a gen ding, a gen ding amau lemsa nawn lo, suakta nawn lo. Ci ni maw? Topa in ah, mimal kim Topa hong pia hen la, Zomite zong a neu a niam hi tuan khang. Ka thukhupna dingin ah, tu laitakin ah minam dangte i khut sungah omin guallel tawh kibang hang. Lauhuai lo, lauhuai lo, lauhuai lo. Ei, a thuman hi ding thupi. Ei a thuman hi ding thupi. Ei a thuman hi nak leh tu laitakah i puk ziahziah hang. Ei lam a pang peuh, pang pang peuh le maw. Lauhuai lo. Tua i lelhna pen, tua i guallelhna pen guallelhna hi nai baihbaih lo. Ahi hang thumanna tawh guallelh hi phot ding, i hih ngam ding. Tua hong thupi masa ven maw. Ok. Topa thupha pia ta hen aw.